Sitho ngulie mu tsü, Messiah ki ba la ki zo me. Tsü, Assistant Roll, Assistant Roll. Chieko kemerei keseu Kemengu Vetso, Viswema. Süsa puo ketho, chieko kemejo keseu Kevingulie Pipu, Phesama. Nitho ngulie mu tsü, puo zieu za, Keviteko Mepfo, tae tuo di za zo di zo. Zashie ngukelie, kirapuo, chieko kemerei kese, Keleko Rhetso Pita. Referee zashie khakeshü, Kokenare Keleko Rhetso vite. Tsü, Assistant Roll, Assistant Roll lekezhü, chieko kemerei keseu, Nitho ngulie Kuotsu, Phesama. Puo ketho, Keviteko Mepfo, Viswema, puo chieko kemejo se lo. Referee zashie khakeshü, kirapuo, chieko kemerei kese, Nitho ngulie Kuotsu vite. Adio. Adio Tevo, puo ketho za, Kezeviko Satsü, tae tuo di za zo di zo. Referee zashie khakeshü, Kokenaroe, chieko kemerei kese, vite. Adio Tevo, Hihila za, u Dichümi za, u no, u ezu keyorko, ezu la kezhü thu, puo vakena, SASSA champion, two times SASSA champion. Süsa, kenie kedi ki zero, Hornbill Open Wrestling, WrestleMania, morei Referee zasi kakeshü, kirapuo ro, cetho kemerei keseu Ato Kevo Vitha. Visekho Mekro, Pukhitho, Thejasekho Mejura. Referee zasi kakeshü, ko kena rei cetho kemerei keseu, Ato cetho kemerei keseu, Visekho Mekro Viseba, Pukhitho, cetho kemejo keseu, Thejasekho Mejura Phesama. Kehoukrütuo Sathrü Kidima, Pukhitho Visakukha, Bima. 1 minute pass. Referee zasi kakeshü, kirapuo ro cetho kemerei kese, Visekho Mekro Vitha. Nadi kholie kotsu, Pukhitho za, Neilasetuo Zhashüko. Referee zasi kakeshü, kena kedi kevo ro, cetho kemerei kese, Visekho Mekro Vitha. Tsü, metsü chülie kezhü, cetho kemerei keseu, Kehoutuo Sathrü Kidima, Pukhitho, cetho kemejo keseu, Visakukha Bima. Kekrei zashie bakeshü, kirapuo thekho kemetuo kese vi tate. Tsü, Tezu Sütuonuo le kenetuo ketha, Chekho Kemerei Keseu, Thanikule Kuotsu, Phesama, Pukhitho, Vizasetuo Zashümo, Phesama. Kepu Luko Kuotsu, Phesama. Noeko Pukhitho la ki zo le. Puotau minute puo khote. Kepu Luko Kuotsu, Pukhitho, Kepusetuo Kintso. 30 seconds. 10 seconds. Referee za shie khakeshü, Chekho Kemerei Keseu, Manipule Kothu Kitha. 1 minute past. 30 seconds. 10 seconds. 5 seconds. Kemezhie zü kethako, zü kete kethata, Kero Chekho Kemerei Keseu, Kenuko ro, Niepoi, Moto pelo le sita. Miapuo bu no, puo kena miapuo sü puo sa no, clinch se ba zo. Puo na kiti kesa, uko officialsko, field judgesko, niko, thema kelikeshü thuo zo bu, niko ile sa zo zo. minute pass. 30 seconds. 10 seconds. 5. Puta, kecü kecü di sieshü, puta kedi kevo ro, thekho kemerei kese, rüli kolie ko tsü kete. Tsü assistant no, assistant kezhü, thekho kemerei keseu, Kepuluko Kotsu. Puo kino thekho kemedo keseu, Kekrüsetuo Kinzo. Referee za shie khakeshü, kirapuo, thekho kemerei kese, Kepuluko Kotsu di thate. credit class. 30 seconds. 10 seconds. Five. Referee, zashi kemesa, ta kedi kepuro, thekho kemerei kese, luko vite. Tsü, kethuthulieketa, thekho kemerei keseu, Kelieko Kikhi, Ukhitho, thekho kemejo keseu, Ashivito Mizu. Minasaro, Ibosuo Thao, Ukhitho, Ikusazo Ngukha, tai, Ukhitho Vito. Thekho kemejo kese, ezo yo se we la first warning. Itote dizie. 30 seconds. 10 seconds. Referee, zashi kemesa, Yara Kro, thekho kemerei kese, Kelieko Kikhi Mitha. Kediu Kito Themia. zashie khakeshü. Uko kena rei thekho kemerei keseo, kedipuo iki ngulie. Tsü kedi süta ro, kedi pfü ketha. Thekho kemerei keseo, Viposütuo Thao, puo khitho thekho kemejo keseo, Vikusazo Ngukha. Referee zashie khakeshü, thekho kemejo keseo ketha. Thekho kemejo keseo, Vikusazo Ngukha, Mima, Rihita sa tsüyo, Mima Golden Jubilee ro, Mima Wrestling ro champion. Zashie tuo, thekho kemejo keseo, Vikusazo Ngukha, kide. Tsü kedi süro, kedi süro leketa. Keduketuo Temi, thekho kemerei keseo. Puo khitho, thekho kemejo keseo, Savil Sachü. Kezeviko Sakhrie, kezai pie khitho za ki zo le. Kro, zashiko kelo, thekho kemejo kese mi thate. Kezeviko Sakhrie, puo khitho za Kedime Letsü, tai puo khitho zo ketuo.